ki kore koile, etu cha cutting na, etu cha cutting khan kore tai pra, aru cha cutting tu etu bishi bhag tu etu ara blade pra kuribole bishi bhal ase, etu karne bana ase. Aru cha cutting ekla nohoi, eneka laga habi chutu khan na, etu khan bi bishi bhal ase de, sabi de. Ekdam sapha hoi jai eneka na, mati pra he eneka sapha kuribo bhal ase. Sabi. Hello family members, welcome back to my channel. Aji bi apni khan osor te ena video loi na ahi ase. Aji la video tu moi through benso kati kena moi ara etu benso blade laga dao banabole ase, benso blade la pra dao banabole ase. So apni khan bi sai thakibi aru channel te notun ase koile morom pra subscribe kuri dibi aru like share kuri dibi. Etu ase blade tu aru khuri thakibo etu. Etu phali kena moi etia phali kena banabole ase, to sai thakibi video tu. First time machine test kuri sabo. To purana dao tu etu thakise, etu bi bhangi jaise, aru etu sabi, pura ena bia hoi jaise. Etu rubber banda pra he olop dao nisna dikhai ase. To eneka banabole ase, aru dao tu, ara tu etu lobo, to sai thakibi. To kata tu ena khatam hoise, etia side side katibo. Etu hisab te banabole ase. Aram pra hoi jabo etu. Sabi. Etu na? Aru ekta katibo. Pura banabole ase sabi. Kar tai le la mi le ching me na pla de. Etu philai dibole ase de etu para tu. Kemo? Ehi ga mangina. Chu chu. Etia ekdam center line para na, ene majo para katibo lagibo. Eneka banabole ase dei. Yate ekta, yate ekta, yate ekta, tinta chinta kuribo. Etu para chinta kuribole ase de. Etu tu. Etu lai tu matur nu jua. Etu nisna dao tu ama khan ke bishi bhag kam ki kore koile, etu cha cutting na, etu cha cutting khan kore tai pra, aru cha cutting tu etu bishi bhag tu etu ara blade pra kuribole bishi bhal ase, etu karne bana ase, aru banai na bi bishi sell hoi na thake, aru moi la bi specially moi ghor te rakha bi bia hua karne moi ena notun ekta banai na ase, aru cha cutting ekla nohoi, eneka laga habi chutu khan na, etu khan bi bishi bhal ase de, sabi de, ekdam sapha hoi jai eneka na. Mati prai eneka sapha kuri bhal ase. Sabi. Dangor dao khan pra tu katise koile iman tu sapha kuribo napare. Harua pra sapha kura nisna na. Eneka ekdam bhal pra sapha kuribo pare de. Etu karne eneka la dao khan apni khan lagise koile apni khan comments te likhi dibi. Banai na bi ase aru banabole la bi ase. Poila poila bi banai na thakai ase. To banai na bi bishi sell hoise. To etu karne apni khan bi lobo koile comments te likhi dibi. Aru etu la dao tu ki phaida ase koile sabi, mati kiman sapha ase. Aru cha cutting kuribo pare, flower khan cutting na, flower khan alag alag system te design katibole bi bishi bhal ase etu la dao na. Aru alag khan like habi khan katibole alag alag jungle ja time te bi halka hoina bishi bhal ase. Aru mustu wala ara pra bi chirani cutting etu khan pra bi banabo pare. Etu apni khan comments upor te ase. To apni khan lagise koile comments te likhi dibi aru keneka banai to banai na dikhai dise. To aji la video tu iman te end up kuri dibo.